Nyob zoo cov niam cov txiv thiab ib tsoom me phooj ywg txhua txhua tus, kuv yog niam xib hwb Nom Vaj na. Zoo siab hnub no rov qab los ntsib nej sawv daws ib tsoom me phooj ywg. Kuv rov qab los muab kuv tsob nkawm phoj ob tham rau nej thiab peb sawv daws kawm ua ke. Kuv twb hais phoj ib, nqe 1 txog nqe 4 lawm. Hnub no kuv ho los tham phoj ob nqe 5 txog nqe 8 rau nej sawv daws thiab peb kawm ua ke na. Kuv vam thiab cia siab hais tias sawv daws muaj lub siab lub ntsws tus uas rau rau siab kawm, yuav kawm tau mus pab tau rau nws thiab ho mus cawm tau rau lwm tus thiab os ib tsoom me phooj ywg. Kuv hais rau nej txhua txhua tus, ib txhia ces nej tuaj tshiab nej tsis tau pom, ho ib txhia ces cov nej twb pom pom ib ob xyoos dhau tas los lawm ces kuv twb hais lawm. Tiam sis ua li kuv hais rau nej, yog nto ob tug peb tug, peb tug rov saud rov qab taij dua ces kuv yuav rov qhia rau nej sawv daws. Sawv daws los ua twb zoo mloog thiab, nej ib txhia sau ntawv rau kuv twb yog tsob tshuaj uas nej tab tom noog kuv hais tias puas zoo rau nej tus mob. Nej rov qab sau ntawv rau kuv hais tias es yog mob li no yuav siv yam twg, tiam sis twb yog tsob nej tab tom mloog thiab kuv twb qhia kuv cov tshuaj no ntau nyob rau hauv lawm. Ua li kuv hais yom, yog nej subscribe ntaus lub tswb kom dub kiag ces thaum twg kuv hais tsob tshiab tawm tuaj ces nej yeej yuav pom xwb. Cov ua niam ua txiv hais dua ntxiv rau nej thiab, nej saib ntawm lub tswb ntawm nej lub iPad los yog nej lub telephone ces yog pom ib co naj npawb liab liab ces nej saib yog pom kuv cov duab ces yog nej subscribe lub tswb lawm es kuv hais daim tshiab tawm tuaj nej mus qhib ntawd ces yeej pom daim tshiab tas li na. Es ua tsaug rau nej txhua tus thiab ib co me phooj ywg. Kuv hais rau nej tias, nej hais tias kuv mob yam no yuav siv yam no, yuav siv yam twg rau yam twg. Kuv hauj lwm ntau ntau ces tej thaum kuv kuj los sau qhia rau nej lawm thiab. Nco qab ntsoov hais tias nej mloog kuv cov tshuaj, tej zaum muaj ntau ntau phoj nej txhob nkees thiab. Ib phoj nim zoo lawm, kuv hais tias phoj ib no ces kuv hais zoo lawm lwm yam, phoj ob ces twb ho yuav zoo yam uas nej xav tau los mus siv rau nej. Nej mloog kom tas no ces nej thiaj paub hais tias kuv cov tshuaj no nws tsis yog zoo ib yam xwb, zoo ntau ntau yam no na. Ces kuv hais li no rau nej sawv daws thiab kuv ua tsaug rau nej txhua tus los. Muaj qee tus hais tias niam xib hwb koj hais lus ntau dhau lawm, nyuam qhuav sau ntawv rau kuv thiab tab sis nej yuav tsis pom nyob rau no na. Ua li kuv hais na, yog nej sau ntawv rau kuv tej yam tsis tshua zoo ces kuv muab nej nkaum los, kuv muab nej zais na, ok. Kuv tsis tshem nej thiab, tiam sis kuv muab nej zais tseg rau tej qhov xwb, ok. Es ua tsaug rau nej os. Yog nej leej twg tsis nyiam kuv hais lus na, es tsis xav mloog qhov kuv qhia tshuaj rau nej thiab kuv qhia siv thiab kuv qhia tias mob li cas thiab no ces nej cia li mloog kiag qhov hais tias tsob tshuaj no zoo li no, tsob tshuaj zoo li no xwb, nej txhob mloog qhov kuv qhia nej siv thiab txhob mloog qhov kuv tham hais tias zoo li no yuav ua li cas no, mob yog mob li cas no na. Es nej txhob mloog na, ok. Es nej thiaj li tsis nkees nkees mloog kuv tham os. Es ua tsaug rau nej tuaj saib na. Kuv hais phoj ob nqe 5 mus txog rau nqe 8 rau nej thiab peb kawm ua ke hnub no na. Phoj 5, phoj ob yog nqe 5 yog thov txim na. Phoj ob nqe 5 ntawm no, no ces tsob nkaws no na zoo hlauv duav na, thaum ub kuv twb tham qhia rau nej lawm hais tias zoo hlauv duav, zoo nej lub tsev me nyuam poob qis. Ib qho tuaj, yog hais tias thaum nej nyob nruab hlis los yog nej nyob hauv hli nej yug me nyuam tshiab ntawd, nej tus txiv tsis caiv nej, nej hlub hlub nej tus txiv, nej lub cev puas no ces txhob nrhiav tshuaj na, nrhiav los pab tsis tau kawg, mus ntsib kws kho mob los yog kws nas maum ces lawv muab txiav pov tseg xwb na. Los yog tseem kho tau thiab, qhov no kuv tsis paub hais tias puas kho tau tab sis raws li kuv kawm tshuaj, kuv muaj ib tug niam hlob mas, ib tug niam hlob tab sis mas yog kuv txiv lawv phaj, niam thiab lawm niam lawm txiv os, laus laus mas nws paub paub tshuaj na. Nws yeej hais tias yog yus nyob nruab hlis yus yug me nyuam yus tsis caiv ces yus txoj hnyuv me nyuam ntawd tawm tuaj los yog tsis zoo lawm ces txhob kho, kho los pab tsis tau no na. Kuv tus niam tais laus laus ntawd qhia li ntawd na, kuv tus niam hlob ntawd na. Ces qhov no ces kuv tsuas ua raws li tus niam qhia tshuaj qhia nej xwb, yog tias nej hais tias ho zoo thiab no los qhov no nyob ntawm nej siv no, ok. Nej lub tsev me nyuam poob qis, xws li hais tias nyob nyob cia li poob qis, tiam sis txhob cia ntev ntev na. Yus twb paub hais tias yus lub cev txawv lawm nrhiav tshuaj tam sim. Ntev ntev lawm ces yam dab tsi luag los nyob ruaj cov leeg khov li ntawd ces nyuaj na, ok. Kev siv ntawm tsob tshuaj no los rau tsev me nyuam poob qis ces hais ncaj qha rau nej hais tias muab lub hauv paus txhoov tsuag tsuag, coj los rau lub khob rhaub dej kub kub hlab kiag rau xwb. Kuv hais tias rhaub haus xwb no ces tsam nej muab rhaub siav tas lawm. Ces kuv yuav qhia rau nej tias kom tus kuab tshuaj tsis tuag no ces muab txhoov tsuag tsuag rau lub khob, No yog ib lub tais ces rhaub dej npau npau coj los hliv kiag rau ces khwb nkaus rau ces cov kuab tshuaj los ces haus xwb. Haus tas rov qab rhaub kiag dej npau npau rov qab hliv rau haus na. Yog nej muaj ntau ces nej haus lub hauv paus li ntawd, yog nej muaj tsawg, nej haus nplooj los yeej tau, tab sis nplooj mas tsis tshua muaj kuab npaum lub hauv paus na. Ho yog nej cog tau ntau lawm no ces mus rho hlo ib tug me yub ua luaj li ntiv tes no los yog yau zog ntawd, nrog lub hauv paus thiab cov cag coj los tsaug tsuag tsuag na. Muab nws ntxuav dawb paug kom huv huv txhob muaj av tej, ces muab tsoo tsuag tsuag ntawm hauv paus nto plaws ntsis ces muab tso plhuav rau ib lub tais, tais av los yog khob av na. Cov uas tais hnyav hnyav thiab cov khob hnyav ntawd xwb mas. Ces rhaub dej npau npau hliv kiag rau thiab xwb. Ces khwb nkaus rau haus xwb. Nim no kuv qhia txawv thaum ub lawm, thaum ub kuv pheej tias rhaub haus rhaub haus no ces tsam nej muab rhaub tshuaj, kuab tshuaj tuag tas lawm ces kuv qhia qhov li no rau nej. Ho yog nej yuav rhaub no ces nej rhaub dej npau npau, nej muab tua kiag nej mam li pov rhees nej cov tshuaj rau cov dej ces haus xwb na. Kuv qhia li no rau nej os. Tsev me nyuam poob qis na, los yog nej txoj hnyuv ntawm nej lub tsev me nyuam chaw ua neej ntawd pheej tawm tuaj na yom, haus na. Thov Tswv Ntuj pab rau thiab haus kom zoo los. Nqi thib rau tuaj, ces zoo rau yus lub qhov muag hlav hlav ntawd na. Yog qhov muag hlav hlav no ces nco qab ntsoov os, nrhiav tsob nkaws no, lub hauv paus coj los mus txhoov tsuag tsuag, muab ntxuav huv na, txhoov tsuag tsuag. Zaum no mas ho qhia hais tias muab rhaub kiag lawm na, muab rhaub los muab haus na. Muab rhaub kiag rau ib lub lauj kaub los ib lub hwj huv huv los ib lub lauj kaub tsis tau siv dab tsi na, rau qhov hais tias nej lam tau los rhaub nej tej niag lauj kaub uas nej ua noj haus ces muaj roj muaj ntsev na, ces tsis zoo na. Nrhiav ib lub lauj kaub xam phaub hais tias yog, tsuas yog hais tias rhaub tshuaj haus nkaus xwb, los yog nej lub hwj rhaub dej ntawd xwb. Nej muab nws hau kiag lub hauv paus no kom siav siav, txhoov tsuag tsuag hau tsuag tsuag cov kua ntawd, ces nws muab lim na, lim kom huv, muab daim ntaub lim kom uas txhob muaj khib nyiab thiab txhob muaj tej nyuag tog tsuab nyob rau hauv ces muab coj los nrog ib teev ib teev rau lub qhov muag, teev nej lub qhov muag na, nej lub qhov muag xij hlav hlav. Ces qhia li no rau nej nqi thib rau na. Nqi xya tuaj no ces zoo rau nej ib tug tib neeg twg nej tsis muaj mob muaj nkeeg tiam sis nej plaub hau pheej hle, es nej plaub hau tsis ntev no ces muab nws coj los mus rhaub coj los mus ua dej li ntawd coj los zawv nej taub hau, zawv nej cov plaub hau, ces yuav ua tau rau nej plaub hau ntev thiab nej cov plaub hau tsis hle no na. Kev plaub hau hle ua li hais yuav hais, hais thov txim na, hais rau nej sawv daws yog kev plaub hau hle no mas tej zaum nej noj tsis txaus, nej lub cev nej cov vitamin tsis txaus plaub hau hle thiab. Ho yog nej yog ib tug tib neeg uas xws li noj noj tshuaj ntau yam ntau tsav no ces nws mus tua tua nej cov roj ntsha ntawm nej lub cev no ces yuav ua tau rau nej plaub hau hle hle thiab. Tsis tas li ntawd yog peb laus lawm no ces hais ncaj qha tias peb plaub hau pheej yuav hle thiab no na. Ces rhaub tsob niag nkaws no coj los mus rau nej zawv plaub hau los yog coj los mus ntsim nej cov plaub hau seb puas pab tau rau nej os ib tsoom phooj ywg. Nqi yim tuaj na, nqi yim tuaj no ces qhia rau nej sawv daws hais tias tsob nkaws no pab tau rau nej lub plawv kom nej lub plawv muaj zog thiab os. Yog tias nej niam nej txiv yug tau nej los es yog nej lub plawv ib txwm yeej los tsis muaj zog, yug tau los pheej hawb pob los yog pheej txog siav, mus ntsib kws kho mob lawv tias ob koj lub plawv tsis muaj zog, kuaj kom zoo zoo lawv hais tias tim cov hlab plawv tsis muaj zog no ces qhov no yog nyuaj zog rau nej na, vim tias yus niam yus txiv xeeb tau yus los yeej tsis muaj zog txaus ces nyuaj na, nrhiav tshuaj los yeej nyuaj na. Ho yog yus yeej ib txwm plawv muaj muaj zog tiam sis ua cas ib ntus zoo nkaus yus plawv cia li tsis muaj zog, tsam yog nej muaj ntshav muaj roj, ntshav qab zib, ntshav siab tej ces nws yuav mus txhaws nej cov hlab plawv. Yog thaum nej muaj cov ntshav li no no ces cov hlab roj ntawd mus nyob rau hauv nej lub plawv, cov hlab ntawd ces yuav ua rau nej cov hlab plawv khoob me me, ces yuav ua tau rau nej lub plawv tsis muaj zog thiab cov hlab plawv khiav tsis muaj zog txaus. Ces haus tsob nkaws no mus pab kom nej lub plawv muaj zog, seb puas haum nej os ib tsoom me phooj ywg. Ua li kuv hais tas los hais thiab os, nyob ntawm tus haus na. Yog hais tias haum ces haus, me ntsis ces haum os, yog tsis haum ces koj haus ntxiv ces zoo haj yam heev ntxiv xwb. Qhov no mas nej ntsuas nej lub cev no nej paub na. Kuv hais rau nej sawv daws hais tias tsob no kuv twb hloov raum kuv haus yeej tsis phiv kuv li thiab. Haus tas ces zoo nkaus li tsis hnov muaj teeb meem dab tsi txog koj lub cev li, haus tas ces kuj ua tau rau yus noj qab haus huv thiab. Kuv hais li no rau nej tas rau nqe 8 no xwb es peb mam li sib ntsib dua rau phoj peb txuas ntxiv na. Thov txim os, ua cas hnub no los hais lus rau nej zoo nkaus li ua kuv hais tas hais thiab rau xib hwb Nom Vaj. Tham xov tooj thiab tham pem dhau hwv lawm ces zoo nkaus lub suab cia li ua nrua thiab ces tsis zoo thiab na. Ces ua tsaug lawm, ua tsaug rau nej txhua tus tuaj saib os ib tsoom me phooj ywg hmov thiab tshua. Kuv vam thiab cia siab tias nej yuav nkag siab zoo os, kuv yeej yog tham kawg rau qhov hais tias muab kev tham kev qhia rau nej kev siv thiab kev mob rau nej na. Muaj qee tus no nej sau ntawv rau kuv nej kuj tsis nyiam kuv tham, hais lus ntau ntau tab sis yog kuv xav qhia tias zoo li no zoo li no xwb ntshe nej yuav sau ntawv rau kuv tias yuav siv li cas thiab no na yom. Ces kuv thiaj muab tham kom meej meej rau nej thiab peb sawv daws kawm ua ke. Txhob xav li cas na, thov kom Tswv Ntuj pov hwm nej thiab peb txhua tus. Siv yam twg los kom pab tau rau nej thiab peb sawv daws os ib tsoom me phooj ywg. Ua tsaug rau nej tuaj saib os los. Nyob zoo nej txhua tus na. Peb mam li sib ntsib rau daim peb txuas ntxiv na ib tsoom phooj ywg.